Khanqgmr aqkaq sanqbof deuq dzawdeuv tif, ya zmq-eu sanqbof armawr deuq. Tif, sanqbof daqma deuq. Tif toeq tif daqma bofma 26 bof. Ar, bar, car, dar, er, far, gar, har, ir, jar, kar, lar, mar, nar, or, par, kar, rar, sar, tar, ur, var, var, sar, yar, zaq. Daqma bofma 26 bof. Tif toeq nyiq, daqma bofzaq 26 bof. Ar, bar, car, dar, er, far, gar, har, ir, jar, kar, lar, mar, nar, or, par, kar, rar, sar, tar, ur, var, var, sar, yar, zaq. Daqma bofzaq 26 bof. Nyiq, sanqbof daqter deuq. Nyiq toeq tif, daqter bofteq 15 bof. Bar, car, dar, gar, har, jar, kar, lar, mar, nar, par, sar, tar, yar, zaq. Daqter bofteq 15 bof. Nyiq toeq nyiq daqter bofdzm 10 bof. Bya, dza, gha, kha, mya, nga, nya, pya, sha, tsa. Daqter bofdzm 10 bof. Smr, sanqbof nga ter deuq. Smr toeq tif, nga ter bofteq kof bof. Aq, eq, iq, or, uq, mq. Nga ter bofteq kof bof. Smr toeq nyiq, nga ter bofdzm 10 bof. Aer, aq-ir, aqmr, anq-anr, aqur, awq-awr, euq-eu, oeq-oer, uiq-ir, uiq-ir. Nga ter bofdzm tser bof. Oeq, bofter, tersar deuq ngaq bof. Ter yeu ba aq-ar ter yeu ba, pa aq-ar ter yeu pa, ter nanq, ba aq-ar ter nanq baq, pa aq-ar ter nanq paq, ter ghanr, ba aq-ar ter ghanr bar, pa aq-ar ter ghanr par, ter tsaev, ba aq-ar ter tsaev bav, pa aq-ar ter tsaev pav, ter kaf, ba aq-ar ter kaf baf, pa aq-ar ter kaf paf, ter khav, ba aq-ar ter khav bar, pa aq-ar ter khav par. Ngaq, sanqbof daqma car-eu. Aqbaq cardaq aerfar gar, haq-ir jaqkaq laqma naq, awqpaq kaqlar sartaq ur, waqwaq saqyaq zaq.